Loomine 21. sajandil. Saatejuht on Karl Voo, filosoofia ja arheoloogia teaduste doktor. Tere tulemast saatesse Loomine 21. sajandil. See saade on tehtud teie pere ja teie sõprade jaoks. Helistage oma sõbrale ja kutsuge oma laps teleri ette. Me räägime täna dinosaurustest. Mõned aruteluteemad on vajalikud kõigi jaoks. Me hindame neid, kes meie saateid vaatavad ja täname neid, kes on meile Live TV-sse kirjutanud ning tänanud Valerit ja Katerinat selliste saadete eest. Me vajame 21. sajandil vastuseid. I think in the 21st century we need some answers. Me vajame piibellikke vastuseid. Me elame teadusliku aktiivsuse ja arvuti sajandil, infosajandil. Me vajame teaduslikke vastuseid. See saade üritab anda teie reaalsetele eluküsimustele teaduslikke vastuseid. Jätkates teemat pealkirjaga Evolutsiooni takistused. Ma panin tänase saate pealkirjaks Evolutsiooni takistused teine osa. Kõikide vastuväidete jaoks ei ole kunagi piisavalt aega. Ausate teaduslike väidete jaoks evolutsiooniteooria vastu. Ma rääkisin faktist, et väljakaevamistel leitud dinosaurused on evolutsioonile tõeliseks takistuseks. Näiteks nende luud olid minema ohutud ülemaailmses uputuses. Ülemaailmne uputus on evolutsiooniteooriale tõeliseks takistuseks. Me rääkisime sellest, et dinosaurustel oli väga väike kopsumaht. Vaatamata sellele kirjutatakse nende vanuseks 65 miljonit aastat. Vastavalt evolutsiooniteooriale suurenes maa praeguste mõõtmeteni 65 miljonit aastat tagasi ja atmosfäärirõhk vähenes 1 atmosfäärini. Enne seda tekitas maa külgetõmbejõud umbes 2 atmosfäärise rõhu. Vastavalt maailma loomise mudelile võisid dinosaurused enne uputust paljuneda. Evolutsiooniteooria aga ei suuda seletada, kuidas said need evolutsiooniteooria poolt kirjeldatud elutingimustes väga väikese kopsumahu juures 65 miljonit aastat tagasi paljuneda. See on tõeline takistus. Dinosauruseid aga on alati kasutatud evolutsiooniteooria toetamiseks. Ometi nad ei peegelda evolutsiooni, nad peegeldavad suurt ilu, disaini ja tasakaalu. Me rääkisime eelmises saates evolutsiooni takistustest ja ümberlükkamistest. Üks neist on söe moodustumine. Me kordasime eksperimenti, mida oli mõnikümmend aastat tagasi läbi viidud riiklikus laboris Argon. Nad said mõne tunniga kivisütt ja me tegime oma maailma loomise muuseumis sedasama seadise abil, mille ma projekteerisin koos Don Jaggeriga ja mille ehitas valmis Bernardite perekond Oklahoma osariigist. Me lõpetasime eelmise saate aruteluga inimese teadvuse teema. Ja kuidas see on evolutsiooniteooriale peamiseks takistuseks? Inimese aju keerukus ületab kogu mitteorgaanilise universumi keerukuse. Ühe inimese aju on palju keerulisem kui kogu eluta universumi keerukus kokku. Kõik 225 miljardit galaktikat, igaühes umbes pool miljardit tähte. Inimese aju struktuur ja disain aga on sellele vaatamata keerulisem. See on evolutsiooniteooriale tõsiseks takistuseks. Evolutsiooniteooria kujutleb, et universum tekkis peale suurt pauku. Kui universumis oleks piisavalt massi, kukuks ta iseenesest kokku. Me nimetame seda suureks purunemiseks. Vastavalt sellele teooriale ei ole universumil ega tema suurepärastel organismidel mingit tulevikku. See on peamine takistus, mida enamus ei tea. Evolutsiooniteooria sisaldab maa jaoks lootusetust. Paljud kristlased on evolutsiooniteooriaga nõus.
pidades seda teaduslikult põhjendatuks, kuid see on täiesti ebateaduslik ja täiesti tõestamata. Kaks juhtivat teadlast evolutsioonisti Sir Frederick Hoyle ja Chandra Wickramasinghe ütlesid, et lihtsa bakteri tekkimise võimalus eluta organismist on palju väiksem sellest, kui tuulepuhang puhuks üle autoromula ja paneks juhuslikult kokku reaktiivlennuki Boeing 547 selle romula teises otsas. See on võimatu. Jätkame seda mõtet. Vastavalt evolutsiooniteooriale, kui universumis oleks piisavalt massi, kukuks ta iseenesest suure purunemises kokku. Ta tekkis suurest paugust ja lõpeb suure purunemisega. Kui aga piisavalt massi pole, siis kõik need galaktikad liiguvad üksteisest üha kaugemale ja kaugemale, nii et universum hukkub lõpuks ülejahenemise tagajärjel. Sellisel juhul saabub suur jäätumine. Kui mass jääb tasakaalu, siis me kaotame energiat niikuinii, vastavalt teisele termodünaamika seadusele, ja universum lõpeb suure hingetõmbega. Vastavalt sellele käsitlusele algas kõik suurest paugust, lõpeb aga suure purunemise, suure jäätumise või suure kustumisega. Evolutsiooniteooria sisu on lootusetus. Ma tahan, et te neist asjust teaksite. Ma avaldasin hiljuti raamatu pealkirjaga Miks usub inimene vaatamata tervele mõistusele evolutsiooni. Disaini peatükis ma vaatlen universumi kavandit suurte kosmoloogide seisukohalt. Ma tahan teile ette lugeda ühe lõigu, mis tõestab, et isegi juhtivad kosmoloogid hakkavad mõistma midagi muud. Kosmoloogid õpivad tundma universumit suures plaanis, kuidas ta tekkis, kuidas arenes tasakaal kõiges. Nad tulevad järeldusele, et universum pole üldsegi kaootiline. Kuigi me leiame galaktikates plahvatusi ja mõningat ebakõla, saab seda seletada maailma loomisega Jumala poolt. Evolutsionistid tunnistavad praegu korra printsiipi, mis on entroopiline printsiip, peajoon või disain. See on palju tõenäolisem juhuslikust valikust, mis valitseb kogu universumis. Ma tahan teile selle ette lugeda. Plaanipärase universumi loomise juures ma tsiteerin 3 juhtivat teadlast evolutsionisti, kes on kirjutanud nii. Füüsikud on sattunud tupikusse, tunnistades, et kosmos ja kogu universum on tehtud spetsiaalselt elu ja teadvuse jaoks. Kui muuta kas või ühte looduse konstanti, nagu on muutumatud suurused, maa külgetõmbejõudu, elektroni laengut, prootoni massi, kui isegi muuta õige pisut, kui erinevus oleks 1 jagatud 10 astmes 550 000, siis ei oleks universum saanud tekkida. Kui kõik need konstantid erineksid 1 jagatud 10 astmes 50 000, siis ei oleks see saanud tekkida. Different in 1 part in 10 to the 50th power. It's amazing. It is fine. Universum on kavandatud ja kooskõlastatud ning selle tekkimine pole juhusliku valiku põhjal võimalik. Kosmoloogid jätkavad. Kui need suurused nagu maa külgetõmbejõud, elektroni laeng ja prootoni mass erineksid väheke, siis ei saanuks aatomid püsida koos, tähed ei säraks ja elu poleks kunagi saanud esile tulla. Kõige suurem võimalik suurus, universumi suurus sentimeetrites moodustab 10 ja 29 nulli peale seda. Kõige väiksem suurus, mida on kirjeldatud elementaarosakeste puhul, on 0 ja peale seda 10 koos 24 nulliga. Inimesed on aga parasjagu keskel. Oma fenomenaalse teadvusega inimkond asub otse keskel. Need mittekristlikud kosmoloogid ütlevad, meie mõistus, mis leiutas matemaatika, kujuneb vastavalt kosmose reaalsusele. Me oleme mingil viisil sellele tõele häälestatud. Mõte võib tungida universumi saladustesse ja tundub, et meie mõistus räägib seda, et inimese teadvus harmoneerub Jumala teadvusega.
Nad lõpuks ärkavad peale aastakümneid kestnud teaduslikku analüüsi, peale arvutiprogrammide leiutamist, mis võivad anda vaid osa infost disaini ehk loodu väiksemate osakeste kohta. Me lõpuks tunnistame, et see kõik pidi olema loodud. See on evolutsiooniteooria jaoks suur takistus. Ma tahan nüüd rääkida, kuidas maailma loomise mudel ise on evolutsiooniteooria jaoks takistuseks. Entsüklopeedia Britannica tegi hiljuti avalduse, et mitte kunagi pole ümber lükatud seda, et universum ja meid ümbritsev elusorganismidega maailm oli loodud. Keegi pole kunagi ümber lükanud seda, et kõik oli loodud. Teiste sõnadega, maailma loomise mudel on peamine tõestamise viis, mida pole kunagi ümber lükatud. See on nimekspandav avaldus. Me räägime loomise mudelist. Ma usun, et te saate meie saatest teada midagi uut ja omandate sügavaid teadmisi. Kirjutage meile Live TV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti või minge meie kodulehele www.livetv.ee. Te leiate sealt e-posti ja teatage meile, et teile meeldib selline informatsioon. Nüüd, ma tahan teile järele jäänud saate osas anda hämmastavat infot. Ma rääkisin eelmises saates inimese ajust, mis koosneb 100 miljardist rakust. Ma tahan teile veel kord meenutada, et inimese ajus asub üle 100 miljardi raku. Igal eluhetkel me võtame vastu 100 miljonit signaali. Iga meie elusekund läheb läbi aju. 100 million signals every moment of our lives, every second of our lives being processed by the brain. Meie ajus on seega 100 miljardit rakku, kogu meie ihusega umbes 60 triljonit rakku. Me peame need arvud õigesti välja ütlema. Igal sekundil meie aju võtab vastu, töötleb ja annab edasi üle 100 miljoni signaali. Aju juhib kogu ihu. Kui te saaksite igal elusekundil teada midagi uut, kuluks 3 miljonit aastat, et ära kasutada teie aju võimalused. Aga me ei saa igal uuel sekundil teada midagi uut. 24 tunni jooksul me mõtleme ligikaudu 10 000 mõtet, mis moodustab ajupotentsiaalist 1/4. Me peame 3 miljonit korrutama 4-ga ja me saame 12 miljonit aastat. Meie aju võib 12 miljoni aasta jooksul töödelda infot, ära kasutamata oma võimalusi. Ma rääkisin eelmises saates, et vastavalt evolutsiooniteooriale me arendame ainult seda, mida me vajame. Kui me elame umbes 100 aastat, siis milleks oli meil vaja välja arendada aju, mis võib meid teenida 12 miljonit aastat, veel ära kasutamata oma võimalusi. Entsüklopeedia Britannica tunnistab, et mitte keegi pole kunagi ümber lükanud maailma loomise mõtet ja keegi pole kunagi tõestanud, et maailma loomise mudel ei hakka tööle. Mitte keegi pole seda ümber lükanud. Tegelikult töötab see väga hästi. See teooria seletab dinosaurusi. Enne ülemaailmset uputust oli maa läbimõõt väiksem. See kahekordistas atmosfääri õhku. Sellele lisaks oli maa kohal tahke kest, mis eemaldas ultraviolettkiirguse ja kui ultraviolettkiirgus sai eemaldatud, me vähendasime või eemaldasime lagunevate rakkude sissetungi. See on üks põhjustest, miks inimene elas palju kauem. On tehtud katseid ja need tõestasid, et antud tingimustes ja tänu meie suurele kopsumahule võib inimene joosta väsimata 340 kilomeetrit. Enne uputust oli suurepärane maailm. Tagasi inimese teadvuse juurde. Ma ütlesin, et meil on 100 miljardit ajurakku. Aga ma ei öelnud, et inimese loote arengu ajal, kui laps enne sündimist kasvab, toodab ta geneetiliselt 200 miljardit ajurakku. Genetically, we produce over 200 billion brain cells, yet we end up ta sünnib aga ainult pooltega neist rakkudest.
Miks? Sest kui loode areneb, ei anna last kandev ema tahtmatult lapsele vajaminevat hapniku hulka, sest talle endale ei jätku hapnikku. Ühes Texase ülikoolis tehti kindlaks, et atmosfääri rõhu kahekordse suurenemise puhul hapniku imendumine kolmekordistub. Uputuseelses kesta all olevas maailmas kahe atmosfäärise rõhu juures, me teame, miks see rõhk oli 2 atmosfääri, omandas vereringe hapniku automaatselt. Hemoglobiin saab küllastatud 4 hapniku molekuli poolt. Nii palju ta saab endale lubada. Kui atmosfääri rõhku kahekordistada, nagu see oli varem, siis kogu vereplasma saab hapnikuga küllastatud ja ta varustab hapnikuga keha kõige sügavamaid rakke. Sellepärast võisid suured, aga väikese kopsumahuga dinosaurused saada hapnikku oma tohutu suure keha kõige kaugemate rakkude jaoks. Kogu nende kehaplasma oli hapnikuga küllastatud. Maailma loomise mudel töötab tõesti. Maailma loomise mudel on takistuseks evolutsiooniteooria jaoks. Tagasi inimese ja tema aju juurde. Uputuseelsetes tingimustes oli last kandval emal piisavalt hapnikku, mis täitis kogu tema vereringe. Lapsel oli looteliseks arenguks vajalikul hulgal hapnikku. Kui ajurakk ei saa hapnikku, ta sureb 4–6 minuti jooksul. Uputuseelses maailmas jäid kõik ajurakud lapse sündides ellu. Now, in the world before the flood, essentially all of those brain cells would be living as that sündides säilitas laps kõik 200 miljardit ajurakku. Kõik 200 miljardit. 200 billion brain cells intact. Now that's see on astounding. lihtsalt hämmastav. Now does that mean Kui lapse that aju that võis child's teada brain saada could midagi learn uut, something new siis on a 2 korda practical 12 basis on for 24 miljonit 24 aastat. million years? No. Every one Kas of those aju oli brain arvestatud cells 24 has an average miljoni of aasta peale? 50,000 neuron connections to other brain cells. Each in turn Ei. has an Igal average of ajurakul on 50,000 teiste neuron ajurakkude connections suhtes to other brain 50 000 cells. närvilõpet. This means Igal järgneval that you rakul have to on multiply omakorda the time keskmiselt factor 50 000 närvilõpet the teiste additional brain cells rakkudega. times 50,000. See tähendab, et aja peab That korrutama gives you the täiendavate following. ajurakkude arvuga That ja means vastuse that on arvu a korrutama practical 50 basis, 000-ga. See tähendab, the et mind of inimese man mõistus võiks continue praktiliselt on without töötada using ära up its kasutamata oma capacity võimalusi for 10 10 miljardit billion kvadriljonit quadrillion aastat. years. Now did you get Kas that? te mõistate? 10 10 miljardit kvadriljonit aastat. years. See on miljon korda enam, kui evolutsionistid meile ette kirjutavad. Rohkem kui tähtede jätkuv elu universumis, kui kogu universumi eluiga. See ei ole veel kõik. Neuroloogid ja biofüüsikud avastavad praegu, et info säilib mitte ainult raku tasandil, vaid ka molekulaarsel, aatomite ja elektronide tasandil. See tähendab, et meie aju on loodud elama igavesti, igavesti ja igavesti. See toob meid tagasi maailma loomise juurde. See on evolutsiooniteooria jaoks peamiseks takistuseks, sest evolutsiooniteooria ennustab pikemaajalisi surma, hävingu ja tühinemise perioode universumis. Vastavalt maailma loomise mudelile ütles Jumal alguses, tehkem inimesed oma näo ja oma kuju järele ja valitsegu nad kalade üle meres, lindude üle taeval ja maa loomade üle. Ta lõi inimese ja andis talle õigused, pannes ta oma valdusesse Jumalaks, suhtlema universumi Jumalaga. Inimese mõistus ja maailma loomise mudel on evolutsiooniteooriale peamiseks takistuseks. Me ei saa siinkohal seisma jääda. Meil on veel palju infot. Evolutsiooniteoorial on ka järgmine takistus. See on teatud aju osa. Mitte ainult aju üldine keerukus, vaid ka aju osa, mida nimetatakse limbiliseks süsteemiks või Broca piirkonnaks. Te näete seda piirkonda aju keskosas. Otse ajumassi keskosas asub pikisuunaline süsteem või Broca nimeline piirkond.
See on väga tähtis, sest kogu meeltega saadav info läbib seda süsteemi. The sensory examination of life passes through that system. That is, meelte kaudu saadav info on nägemine, kuulmine, mõtted, kujutelmad, käsitlused, tajud. Kõik peamine elutegevus läheb läbi limbilise süsteemi kanali või Broca piirkonna. Rita Carter avaldas hiljuti raamatu pealkirjaga Teadvuse atlas. Ta kirjutab, et neuroloogid on leiutanud huvitava kiivri. See kiiver edastab nõrka elektromagnetenergiat aju teatud osade stimuleerimiseks. Electromagnetic DC energy to stimulate certain areas of the brain. Te võite panna selle kiivri pähe, iga professor võib selle oma abiliste abiga pähe panna, iga patsient võib selle pähe panna ja kõik nad saavad ühesuguse tunde osaliseks. Programmeerijad võivad teatud aju osa programmeerida ja stimuleerida seda teistest ajupiirkondadest enam. Rita Carter kirjutab oma ebatavalises raamatus. Kõigepealt nad selgitasid välja selle, et vana frenoloogia teadus oli tõesti väärteadus. Me teadsime seda ennegi, et see on eelmise sajandi pseudoteadus. See uuris kurjategijate ajusid ja väitis, et on võimalik leida teatud ala, kus asub aju kuritegelik tegevus. Those bumps involved regions where the criminal had his criminal activity. Me teame, et see asub tegelikult inimese südames ja hinges, mitte aju funktsioonis. Ta ütles, et see oli väärteadus. Ta ütles samas, et neuroloogid on saanud teada, et aju moodustab ühtse terviku ja omab teatud piirkondi, mis määravad peamised funktsioonid. Does have a general area of compartmentalization where primary functions are carried out. Matemaatika asub ühes piirkonnas, esteetika selles osas, kuulmine selles osas ja aju töötleb kõike. Aju töötleb kõike ühtse tervikuna. Siis ta suundus limbilise süsteemi ehk Broca piirkonna juurde. See on vapustav. Rita Carter kirjutab, et paljude ülikoolide uurimused on avastanud, et kui seda aju keskosa stimuleerida, läbi mille liiguvad nägemine, kuulmine, mõtted, filosoofia, tahe, arutlemised, haistmine ja muud tajud, selles piirkonnas, mis on kõikide ajuprotsesside koridoriks, kui seda piirkonda selle kiivriga stimuleeriti, siis iga professor, iga patsient, iga inimene ütles midagi sarnast. Every professor, every patient, every individual who has that area stimulated says something like, ta ütles midagi, ma kogen Jumalat selles ruumis. Ma kogen Jumala kohalolu oma peas, teadvuses. Tekib enese teadvuse tunne. See on hämmastav. Rita Carter küsib, kuidas seda seletada? Mõnede konservatiivsete kristlaste jaoks võib olla üllatuseks, et nende arusaam Jumalast on ajusse geneetiliselt programmeeritud. Ta ütleb, kui Jumal on olemas, siis ta võis programmeerida arusaama tema olemasolu kohta nende mõistusesse, mis on tema kuju järgi loodud. It would be just like him to program an awareness of his existence. Ma arvan, et ta lõpuks teadvustas seda, et inimese mõistus, milles asub Jumala kohalolu taju, on hämmastavaks takistuseks evolutsiooniteooriale. With its sense of the presence of God is an amazing roadblock to evolutionary theory. Ma loodan, et te vaatasite kogu tänast saadet. Uputuseelses maailmas oli elektromagnetväli palju tugevam. 10 korda tänasest tugevam. Praegu on see 0,5 gaussi. Tollal aga ligikaudu 5 gaussi. Kui me tegime elusorganismide ja inimestega katseid, me panime nad mitu korda suurema elektromagnetvälja mõju alla, olid hämmastavad tulemused. Tugevam elektromagnetenergia limbilises süsteemis ehk Broca piirkonnas tähendas seda, et enne uputust oli inimesel palju rohkem Jumala kohalolu teadvust. In all probability, man before the flood would have a greater awareness of the presence of God, yet
Inimene oma tahtega tõrjus tugevalt Jumala kohalolu, kuni kõik tema mõtted said patusteks. Ma tahan käsitleda selles saates veel ühte takistust evolutsiooniteooria jaoks. See on professor Robert Gentry töö. Ta on maailmatasemel teadlane. Ta viis riiklikus laboris Oak Ridge'is, Tennessee osariigis läbi uurimuse. Professor Gentry avastas pleokrootilised ringid, mis esinevad maa graniidis. Professor Gentry tegi kindlaks, et nendel pleokrootilistel ringidel on väga lühike elu, mis peegeldab loodud maailma lühikest elu, loodud maailma hiljaaegsust. See toob meid selle joonistuse juurde. Meil on siin inimene, Anassasi hõimusõdalane. Siin on näidatud, kuidas sõdalane ja dinosaurus elavad samaaegselt. See joonistus leiti Kashini silla alt. See on Don Pattoni poolt tehtud väga ilus foto sellest sillast, mis on Blendingi lähedal Utahi osariigis. See on veel üks foto, mis viib sellele silla juurde. Joonistuses on kujutatud kõrbe, mis peegeldab algset loomingut. Midagi pole välja lõigatud ega juurde lisatud. Sellel joonistusel elavad dinosaurus ja inimene koos. Me leidsime Glen Rose'is Texases inimese jälje ja dinosauruse jälje. Inimene ja dinosaurus elasid samaaegselt ja Robert Gentry uurimus kinnitab teaduslikult, et loodud maailm on täiesti noor. Alates graniidist kuni elusorganismideni. Ma usun, et see saade oli teile õnnistuseks. Kirjutage meile Loomine 21. sajandil, postkast 2452, Tallinn 1362, Eesti. Või minge meie kodulehele www.lifetv.ee ja kirjutage, et teile meeldib selline saade. Ma usun, et teie pere sai täna teada midagi uut. Saade on dubleeritud LiveTV stuudios. Me oleme rõõmsad, et te vaatasite meie saadet. Te võite oma kirjad ja vastused saata aadressil, mis on teie ees ekraanil. LiveTV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti. E-mail info@lifetv.ee. Me palume teid toetada rohkesti ja regulaarselt eestikeelsete kristlike programmide tegemist ja levitamist. Teie finantstoetus lubab jätkata saadete tegemist ja suurendab uute eesti keelde tõlgitavate saadete hulka. Me võime koos jõuda veel enamate inimesteni Eestis ja kogu maailmas. Toetage LiveTV-d juba täna.